ҳара ҳааины ҳаҟоуп иалкаау аекономикатә зона «Амра» аҳәаақәа иахьрылаго аҭыԥ аҿы. Ари азона иаҵанакуеит 7000 гектар еиҳаны адгьыл. Арҭ адгьылқәа иӡбароу дгьылқәоуп, ақыҭанхамҩа усхк аҿы ақәаарыхра ауӡом. Гал араион аҿы «Амра» захьӡу иҷыдоу аекономикатә зона аԥҵаразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит 2010 шықәсазы. Апроект инақәыршәаны адгьыл хықәкыла ахархәаразы Аԥснытәи анапхгараҭаратә еилахәыра РАСТИКО қьырала 49 шықәса ҳәа иаҭоуп. Иҷыдоу аекономикатә зонақәа аԥҵоуп имаҷымкәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, адунеи зегьтәи апрактика иаҳнарбоит дара атәыла аекономика ашьҭыхра ишацхраауа, атәыла ауааԥсыра рсоциал-економикатә бзазара шышьҭнахуа, усурҭа ҭыԥла ишеиқәнаршәо. Аекономикатә зона иаҵанакуа адгьылқәа, иаҳҳәап, атуризм, жәларбжьаратәи ахәаахәҭра, атранспорттә инфраструктура, анаплакқәа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аинвестициақәа радыԥхьалара алнаршоит. Аԥснытәи анапхгараҭаратә еилахәыра РАСТИКО ахаҭарнакцәа изларҳәо ала, зегь раԥхьаӡа иргыланы аинвесторцәа рзы ашәарҭадара ахьаԥҵоу ҵакыра дгьылхоит. Имҩаԥгахо аусхкқәа зегьы азакәан иақәшәо ишьақәыргылахоит. Зхы иақәиҭу аекономикатә зона ҷыдарас иамоу араҟа иаартхо анаплакқәа ашәахтәқәа ршәалаӡом, аусуцәа ирхырхуа ауалафахәы аҟынтәи ашәахтә ада. Анапхгараҭаратә еилахәыра еиҳабыс дамоуп Витали Гәарамиа, абраҟа иазгәаҭатәуп Витали иашьа Автандил Гәарамиа акрышықәсқәа аԥсуа телехәаԥшраҿы аус шиуаз. Иара фырхаҵарала дҭахеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан, ианашьоуп Леон иорден. Гал иҟоу зхы иақәиҭу аекономикатә зона, уа иамоуп альготқәа. Аҳаза алхраҿы рхы иақәиҭуп 35 шықәса, нас ашәахтәқәа рзыҳәангьы рхы иақәиҭуп иаауа арезидентцәа, амалуаа, инвестор ҳәа изышьҭоу. Нас абри административтә қьаадқәа рзыҳәангьы уигьы нас ҳрыцхраауеит, изыҳәан ауп ҳзыҟоу. Ацхыраара раҳҭоит ԥынгыла рмоуа административтә қьаадқәа рзыҳәан, азакәанқәа рзыҳәан ацхыраара раҳҭоит. Нас аимак-аиҿак ҟалар, ҳҳәап, иҟоуп арбитражный суд ҳәа, адунеи жәларбжьаратә усбарҭа. Нас амал идырҳауа, уа аҩныҵҟа аус зуа амал идырҳауа аинвесторцәа атәым ҳәынҭқаррахь ииаганы абанк, даҽа банкқәа рахь инаргар азин рымоуп. Уи зехьынџьара иҟаӡам, уи ус бзиоуп. Убри зегьы заҟаҳҵо убри ауп, аинвесторцәа ҳахь иахьаԥшырц, иааирц. Иазԥхьагәаҭоуп араҟа зымҽхак ҭбаау ҳаамҭа иақәшәо атранспорт-логистикатә центр аиҿкаара. Ацентр ихадароу хәҭаны иалалоит амшынтә баӷәаза. Избанзар, абаӷәаза аҟнытә ӷбала иугаша-иааугаша рацәоуп. Убри аан аинвесторцәа аҳәынҭқарреи рзинқәа ихьчазароуп. Еиҳаракгьы арҭ адгьылқәа алырхит Гал араион аҿы, избанзар, араҟа ауаа рацәа ахьеиланхо раионуп, насгьы аҭыԥ амшын иазааигәоуп. Зҭагылазаашьа уадаҩу Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа ауааԥсыра усурҭа ҭыԥлагьы еиқәнаршәоит. Иахьа џьара производство ҟазҵарц зҭаху, аусура ҭыԥқәа аазыртырц зҭаху ауаҩы абраҵәҟьа абри азона аҟны, иалкаау азона аҟны данааилак, иара иоуеит убри аҩыза, иаҳҳәап, ахақәиҭрақәа, аналогқәа имшәо, убри иара нас иҟаиҵо иус, ииҭиуа, ҳҳәап, нҭыҵ иҭиуазар, ма Урыстәыла ааигозар, убри ахә аҟны иаҳа имаҷхо. Абри зегьы раԥхьа игылоу узызлымҳаша усуп. Ара Гал араион аҟны иҟоуп ауаа, иҟоуп аус зуа ауаа, џьара акы аауртуазар, инеины иувагылаша аџьа ус зуша ауаа ыҟоуп. Уи акы. Ҩба, сынтәи ишыжәдыруа еиԥш, ари азона Гал аканал инаваршәны ицоит. Ара ашәарҭадара азыҳәан даара аҭагылазаашьа бзиоуп, узыцәшәо ҳәа егьыҟаӡам. Очамчыра араион, Тҟәарчал араион иқәынхо ауаажәлар абра аӡәы азауад ума, афабрика ума аӡәы ааиртуазар, абра иааины аус рурц, убри аҳәынҭқарра иҟанаҵеит ауаа аусурҭа ҭыԥ рыԥшаарц. Арҭ адгьылқәа 25 шықәса рыҩныҵҟа абнара рхыҵәо иалагеит, алра рҭиааит, аха араҟа иҟоуп аӡыршәтәи атехникатә ӡи. Ари даара аусурақәа реиҿкаара арманшәалоит, иҳәеит Гал араион ахадара адгьыл шьақәыргылаҩ Зураб Зыхәбаиа. Зхы иақәиҭу аекономикатә зона иаҵанакуа адгьылқәа агеодезистцәа иҭырҵаахьеит, аҳәаақәа алырдахьеит, ишьақәыргылоуп ахсаала. Это часть территории села Шашиквара, и она примечательна тем, что здесь железнодорожное полотно, И несмотря на то, что рядом живут люди и понимают, что здесь будет большой проект, они его полностью поддерживают. Те работы, которые мы проводили здесь, это наглядный пример того, что жители помогают, поддерживают и понимают, что здесь будет новый город со своей инфраструктурой. И сюда придут инвесторы, производственники, бизнесмены, абхазские, иностранные. И это площадка, которая готова к работе. Аҭыԥантәи анхацәа азыԥшуп аекономикатә зона апроект аиҿкаара. Ирҭахуп акы ҟаларц, избанзар ари аибашьра ианалга ашьҭахь, нас акгьы рымаӡамызт, убри аҩыза апроектқәа ыҟаӡамызт, изыԥшуп. Анапхгараҭаратә еилахәыра Р. Остикои Аԥсны аекономика министри рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩуп. Гал араион аҟны еиҿкаахо иҷыдоу аекономикатә зона аусура алыргаразы ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын 31-нӡа ашәҟәқәа еиқәыршәахоит. Анаҩс 2020 шықәса рзы аҭыԥ хыркаауеит. 2022 шықәсазы амшын ахықәан иҟало абаӷәаза аинфраструктура аргылара иалагоит. Уи хыркәшахароуп 2024 шықәса рзы. Ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы ишьақәыргылахоит апроект аплан хада. Анапхгараҭаратә еилахәыра Р. Остико уажәнатә Урыстәыла, Ҟазахсҭан, Белоруссиа, Ҭырқәтәыла, Китай реиԥш иҟоу атәылақәа рҿы аинвестициақәа змоу алахәылацәа радыԥхьаларазы аицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Аинвесторцәа азҿлымҳара аадырԥшуеит. Ари аус аҿы агәаҳәара змоу Аԥснытәи аинвесторцәа рхы аладырхәыр рылшоит. Дениза Геркиаԥҳа, Алықьса Баструков, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.